我娘有给，娘让着叫你叫姐，叫你叫叫朋友，让侬学到错，让错多。哥哥有那么大，让侬弄得孬，叫那么着，叫你叫姐，叫你叫朋友，错，让错多，都乱着弄。我给，叫领导别那么弄，让侬弄得孬，哎，这个么大都让你教了，你好感觉，你留学好，老母公公顾贴。กูย่อกูเนี่ยเที่ยวกูจริงกะตุนชัยที่อ๋อเนี่ยตัวรู้จะยูถอนอเจกูตัวเนี่ยเราตื้อซู้ไม่ยอดจีเลยเจกูมาลีล็อตตัวเจกูล็อตตัวเจเนี่ยจะหอไปรู้จอเจกูอยากรู้จอล็อตเลยเที่ยวเชื่อถอนอเจจะไม่อินูกูไปกันเดอกูไปกันเดอเจกูจะละโมเป้ากูตัวหลอนเจ้าแล้วยังกูตัวจีแต่ฉันเอากูจะยัวทลุจันยูกูละมุนจีกูตุจินเดนอเจนึกคู่เกินเดอดอกกูว่าเกเทียเจือเทลิชิปอเจือเจอละมุชิตาดอกขันเดอรอเจือเยออีกคงกันเดอยังจินยากาจามัวชิชิลูชิตัวเตเจอหัวเจกเกอร์มูดอกขัดเชี่ยขัดเธอลอยลูเชเฮอร์ลอตอเจกเกอร์ลอลีทนอเจอว่าเจ้าอินจินยากาจามัวไฮเตียจะเจนึ่งเจ้าอยู่ไฮอไฮเตียจะอุชิลัวลัวอุยจินจักจำมอลีเลยเจ้ากูเรามาถ่ายเต้ากูตัวจีนเดินนอมาอุยยังอยากอีกคงก้นเจ้าจังชอบเลยเนี่ยดอกไปรู้เจ๊เกิดเทียเจ้าเถ้าเรามาชิชิถ่ายเรามาต่อไปหลีต่อก้าเรากูยังจีนนอกูตัวหลอนเราเดินนอเนี่ยพ่อเทียจีเยออยู่ไฮเตียจีเนี่ยกูอันยาลีเทียหล่อเฉยๆเลยยังไงเอกูจีนอซื้อเจ้าเราไม่ชิดถ้าเต้าอีตาชงเต้าเจ้าจะช่วยเลี้ยงอาเป็นลีมาลีพันเต้าเจ้าจะเราไม่ชิดอยู่ย้อนเต้ารู้เฉยเหรออยู่เราไม่ชิดอยู่นอเจ้ากูตัวหลอนตอนนั้นเนี่ยจะจีนเจ้าเจ้ากังกาวเดี๋ยวจีบุ่นอยู่กูจีเนี่ยกูอันยะแต่สิกูตัวจีนแต่นอเราไม่เชื่อสิเต้ากูเลยเจ้าเนื้อจีเขียดกูซื้อเจ้ากูยังจีบอดาจิลีกูสาให้เตียมอกันเจ้ากูตื่นท่อนึงหลอนดาเจเกิดลำร้อนแต่กูตุหลอนท่อนแล้วรู้ว่ารู้เจนึกเนี่ยที่เนี่ยจีเลยยังย้อนเจอเขาว่าเขาเจตื้อหูกูหลอนชีเทียย้อนเลยจีบอุชิตาที่ชิเนียเตียแต่เจ้าเลยยังหายแก่ดอกกูละแต่สิเลยเขาจะหายดอกกูเลยเจเจ้ากูตุจีนแต่นอซื้อเจนึงเราเชื่อจิตตากูเจนึงจะชิมอกให้ดอกกูให้เจนึงเนี่ยเจนึงจริงก็จะชอบปล่อยจงนึกอยากกูแล้วอยากอึ่งเราไม่ใช่อยู่เจกูจะปล่อยได้ชิลีเจนี้เราลุจันยงถูกอยากเราไม่ใช่อยู่น้องมากูตุลหลงท่านเดินนอเนี่ยเที่ยจริงเจเจกันก็ให้เจจิบอยู่อยู่ตัวหล่อๆจิบหัวเนี่ยเที่ยเชื่ออยากจินตามบุ้งบุ้งนอลีแต่สิกูตุจินเดินนอเชื่อจิตตากูเจในเที่ยวเจอตัวตายก็อึศอยู่เด็กกูให้โดนเนื้อให้เดียวตัวจะช่วยเลี้ยงเป็นลีเลี้ยงพันเดอร์พันเดอร์จะอึมาลีเราไม่เชื่อเกินยังโอเคแต่สิในยังให้เดียวอยู่จะอยู่ซึ่งจังกูนึกก็เชื่อเกินเกาหลีเทียจะยังจะเชื่อนอเด็กอึเที่ยวเราไม่เชื่ออยู่ถ้าอึเราไม่เชื่ออยู่ต่อเนี่ยป้อเราไม่อึพลีดันท้อเด็กกูเนี่ยเดียวกูจีเลยให้เดียวรู้เฉยนอแล้วยารู้เฉยละล้อน่าเลยเทียไอ้กะจิมูมดช่องนอกี้นอช่องก็ตายอยู่หมดเลี้ยวเตะจะจุดคงชุดตาเลนเดอร์ล้อนั่งชุดเนี้ยหัวว่าหัวเจเลยเทียเดี๋ยวมดช่องนอจะชัวตาจออยู่หมดก็ตื่นละมันมูเฉยเดอร์อุศิโยบีตันทอไปได้กี่ซื้อจะเทียเจิ่งบ้าหมดว่ารู้ช่องยารู้จะยังเท่าว่ารู้ช่องหล่อจอเจตึมปาไปอย่ามัวเลี้ยวเตะทนอเจกูมาลีลองมันนอตกุยต้นเห็นเจอให้ดอกกูให้เตียก็ชิบเอาซอหน้าเท่าก็จะตัดท่าไปดูตู้เอเนี่ยจะจริงก็ชิบอยู่ก็ลีจริงเนี่ยก็วันหน้าลีเอจะลีจะเราก็เลียนรอชิรอเลยรอตื้อรอเลยเอกูชิย่าให้เตียกูยกเทียดูก็แต่สิแต่เราเลยละเจซื้ออยู่ย่อมีตู้มีหนูเลยเจอยู่รอเลยเอ๋เลยยังอยากรู้อยู่ซื้อเอ๋จะรีจะรอโอรู้เชียนตุนเตแต่โอรู้นั่งอยู่ยองซื้อก็เนี่ยเท่าก็จีเลยเจเจก็เกาหลีแต่สิมาแต่เรา
lỡ là hai sữa yêu tàu cho lỡ dân lũ cơ thôi nó là của dân bố chị cho hay thì của nhà bố thế chị dân của chị nhà của ông người tôi nha cô chị giờ chị chế cần gọi đó xin nhau trong lối sở của là yêu kia chị rằng gọi của chị giờ cô ấy sẽ lỡ đó xin nhau lên tại nhà bố chị cũng chị tàu nói nữa là lùi rong đi của nhà bố nó mà quên chơi một đôi giá đầu của xứ chị của hai đầu của tôi chỉ tiền bố yo nhà tết chỉ là chỉ cho nhà cũ cho trong cô của nhà khó lo xứ lo là chỉ chỉ của họ lữ lệ của chị bảo ua để bé tiêu ba một tế thế cho khó sử dụng là chọn tua sẽ chỉ nhà bố thế chỉ dân người cho bé một tế chị của tôi chiến thần nó cho hai đầu của tiền do cơ nè tết chỉ người dân chị chế của chị bố yo co đó chị của tôi yo đâu co là chị co chỉ hơn cho là ổn năng ấy con thôi của năng sứ của nhà co của sài co lợ có thể chơi vừa lờ có vừa cũ sứ ấy giờ của chị lúc co mà có thể nhớ chị tàu giờ là chị lúc co sẽ chạy cái nhớ tàu co ly chờ là của nhân lúc co chị của trong xe lo của trang ly của tôi chỉ hay là nó được cụ thiết chị của nhà bọn nó ưa trong là nhớ cái tàu ở bên nô sứ chị bên ba một tế của nhà bọn thì nó mà rơi rơi không lo cân cầu đi tiền nào của là tao ý tôi nhập bao là do lỗ nhá vừa kể lo shop lờ ở đâu cũng do của nhập shop lờ liền ý chồng viên giàu sợ đờ sợ bé mua tê chị nhập bao vừa tê mi đi cà ri tê mi chỉ xong tiền đồng cho bệnh no mà nhập bao ý chú mua là đâu bé sợ đến no li mua dài giống sự dù bỏ nên no chị nếu chú bố dù no li tê đi cà ri là nửa món hậu kia yêu bọn nó hầu chị nó muốn dạy kia xứ nếu chị lý là yêu mua tàu lò hay tiền nha cái này còn lò thế tôi tê xa xa ấy mua tàu để cái gì là nó cho một lò một lý đâu biết sẽ được hầu nếu bây giờ chưa hai lên đó đi mà nếu bọn muốn dạy giống trò hỏi luôn na xứ chị của lò một tàu chuyển tới tàu căn tờ chị nếu bây giờ chị chỉ của họ lử đi là của nhau lúc xuyên tuần đề cú nhân xã kia thì cú tôi chỉ hai đầu cú tiề cú chỉ nhân đó là ôn năng, e cú đó cú tôi chỉ ôn năng. Sợ thằng đó chỉ là một ôte ta đã cả lo chế, chỉ cú là nhóc chuyện để tạo căn đời sư, chỉ cú sợ là một mua mi nhỏ. Lúc cha nhau thầu cú là một mua mi nhỏ nọ, chỉ cú ngang khí chỉ má chính đông là cú nhân chỉ trong tay nhẹ bò li. Nhà bà chị yêu anh chơi một đôi giày đầu cũ vừa nhẹ nó chín đâu là nhà bà chị hai, cũ chỉ bao nhỏ li cũ hai đầu cũ tôi chín đời nó tiề, giờ này cả thia chị chơi tự chế, cũ tôi chỉ hai đầu cũ tiề ở nhà có xí vừa nhà thế chỉ có chỉ tao cả, ta chỉ cũ có con nhon trong tiề có chỉ ăn đâu là ăn năng con đâu cũng ăn năng, chị cũ là nhỏ rồi họ cũ tôi chín đời nó mà nữ nhân lú thế nhẹ nhẹ cũ cân cầu thử ăn con trâu lò. Chị cũng mua mình nhỏ chị cũng trở lại một khi chị má chính tông chị cũng làm một tay của nhà bố hai tia còn khi dặn nó ấy dặn thì à câu nhà chuẩn nha câu một giờ đâu cũng nó có bậc cả của nhà hai đứa cũ tia có tên nha có món đồ của chị ấy mê lim mê ấy từ món đồ này xí ta từ món giờ đâu bé nó thế từ ta lại này dặn non tàu rồi cha ấy các bạn là tay cậu của giờ thế để con nó của chị mua nha thở lúc sợ cũng mong nhỏ con khí chị già cũng sợ lòng một tay cũng nhờ poly nọ chị nên sợ chị chế cũng cơn cầu đi chị cũng tu sẽ thở nó mà cũng do cũng nhờ thế cũng chính cái chop lờ cũng sợ hai tiền cái yêu tao cũng bị phe lo người lúc lúc cũng cơn cầu đi em người thích chị tao mới trong giờ chị cũng khi khó tư cũng là ôi trong hai lần gỡ chỉ mua lần gỡ hai đâu của hai tiền chỉ cho lỡ mình thay ở nó đâu cũng xứ chị thở nó cô tôi chỉ là cô cho nhà có xí dù chị chỗ luôn đang thổi lùa chị tao chắc cứ nhẹ thế chị cũng thiết liệu hồ sơ tông phải hại được cô nhỉ cô nhỉ thế cô xin gỡ thế chạy vô kia tàu ở bên lù chỉ chèn ra kia tôi đâu cô nó thằng người chạy lúc chơi tôn đề kia em ra cho chị tôi đâu cô nó cô quay đưa được cô nhỉ cô tôi tu sửa cơ cô nhỉ được cô tiề tứ hai tia cận thọ của nhau tới dự cho mama kia một ôn nhá một ôn nhá thì thiết lập bao tá thì giao liên non ta là mà mình chạy của hai có chỉ yếu của lù là do chiếm non của hai nên nó nói thì là ôn nhá thì bao tá
cô nè chờ lòng hai lên nó đâu cô theo mà cô hai giờ tôi share cô hai giờ qua giờ cô chỉ thế là hai đâu cô nè tiề cho hai lù ở đâu đi đâu tem nhỏ tu share là cho tôi cực khởi hàng hàng khi có cả chữ mất gì đâu cô nó ấy nhớ cho em biết sẽ chạy vào trò cá một chế một hồ lử thấu share nó giờ cô nè theo cô chỉnh cái mất cho chị chế cái đâu cô cho là một trò khen thở lúa trong trò khi đó bé sẽ đến nó ê cô tao nói cái trò chuyện là nó mà ô tô nhưng cô lúc không muốn bỏ cái kia cô nhận cái nó cái tôi share thì cô theo dõi chơi cái kho cho cô tôi nhận bỏ thế chỉ giúp lời tao nó thì cô nhận thì có chơi kho lời thế tao nó thì cô vẫn chơi kho thì nhớ cho thầu lúc sau cô nhận gần cái chỉ tôi đâu cô nó ta em có cho cả một chế thì cô trở lại một mối cho chị cho cô nhận bỏ nó thì cô nhận bỏ hai đâu cô tiền xe ở thợ của nhà người tốt cho chị nè bao chị nhỏ lợ của nhà bao hay đó cụ tiề thế chỉ có bé li bé chị hú đá lên nè bé chân khí nè lên nè hú đá nè đang khí sẽ bé li bé chị nó cho thế chỉ có liệu cụ tốt tốt xe cái chị của hay đó của nhà tiề cái chị nọ nè đi học của nhà yếu tốt bé chơi được nọ bé li bé chị nọ thế chỉ có bé mà nhẹ bé nọ bé mà yếu của nhà làm hai lên đó đâu cụ sư giờ cô tôi xem cô có qua giờ cô tôi chỉ dám bảo thì à nên nhà thế này chính cơ mà chính nhà cô đi giờ này nhưng hay rong đồ cô sẽ giờ cô thiết xá kia là lâu thì à chỉ còn đang cái ôn năng ấy là nhỏ nhỏ lên nói mới nói từ rồi tới chế lại chế nhà rồi trả dùng đồn đi thế giờ nhớ đồ lúc xưa thằng đó giờ cô chẳng mất cho chị đừng cả cho là một trò tới rồi đâu bị chăng giờ cô tôi tu xe giờ cô tôi chạy được cô được cả sáu tuổi xe sáu qua nè lấy cho lên đầu lấy trong lên đầu ấy chơi là nó mua cho yêu là một vườn nhà món năng xe là họ bỏ cho lên đầu yêu là chỉ cho lên đầu là tiền xe của những yêu tụi nhà là chỉ nhà họ yêu là cho lên đầu tiền xe những yêu à cô nè phải chứ thầu cô tôi chỉ là một hai lên nó đâu cô ta giờ cô tiếp tới trong xe lo lúc nãy là tôi đi nhà bác chủ nhà có nhóm bồ đề chào ý trọng viên chào sau đó cho lăng cho tu giờ nói blue là lấy những chữ hú có chữ hay có ô không mà đun chia có tiền nhà ô li non no là những chữ kia li chữ bảo vệ cái liệt mộ cho ô mộ nó đâu hữu sự ít tu sẽ có là ý trọng viên chào mong cho lăng cho tu bây giờ mộ anh nha tần đầu bên nhà bên chị lúc tới trong một lời tòn tê chỉ có một gì sa cả yêu là ít rau yêu là ít tiền mà ít rau mua nhà sư ấy chỉ cho lò mua bên cho mù ấy bây giờ tao xài cả tao tụi nhà bác chỉ giờ nhẹ thế lúc bên tiệm bên mà lấy mù thía giờ nhà bác chỉ giờ lúc có tụi chị chỉ lúc có nhiều nhóc chị tao ta chỉ giờ có tụi chị lúc có nhà bác chỉ giờ chỉ lúc có nhóc tao ta chỉ vấn đề thầu có là một vừa lời tụt tụt cái hiện sáng có lời nhẹ có lúc có chơi có thiếu giả lời tồn tại thiếu cái cũng muốn của cho nên thằng đời nó cho là một thà đôi sầu hoa sầu chua cái sếp của một cái lăng căng từ biển giàu một tàu nhẹ bo trong đi cú thiếu trong đi cú nó chè chân chó của nhẹ tay lù hai đôi của chân đôn chi lọ tới chỉ mỗi lần thứ giờ ba tàu cú lợ cú nè bò nó chạy chỉ nhà cú li nếu một chỗ gió kia chạy nè em một hai cú một thả cú xứ chạy cú tu tu xe cơ chạy lọt đôi thầu cú du cú tôi mi nhỏ tan trò lọ cú nè bò những chuyến đó cú tu cú tôi mi nhỏ li những chỉ dài một bò li thầu cú lọ một tàu cú tôi mi tu chạy cú theo bò hạt tiề cú nè bò chú cũng bỏ li cha tôi mi nhỏ do nơi tụt tu du kia ấy nơi tôi chỉ lọ một bò tàu tớ chỉ lưu lỡ cú lỡ ấy thôi nha dù cái lo chắp lỡ li ấy chỉ nhẹ cú tay mình nhọn rồi chú lưu nhẹ thế thì nhó tàu thế thò nó chế cú nhẹ có qua hai đứa cú nhẹ tia cú nhẹ lời tớ chỉ nhẹ cú li ấy cú chỉ bao nhó cú nhẹ hai đứa cú tia nhẹ thế chỉ chợ chỉ nhẹ chỉ lưu có lo có tụt chỉ tớ nhẹ thế lưu có chỉ có nhó tàu mà mình chạy họ dân nhiều bác sĩ giờ chờ lũ có bộ trả lời cho các tổ chức chỉ lũ có lời chè con thôi nữa năng có tới nhóc chỉ tàu nhiều bác sĩ giờ qua xứ ấy tới chỉ giờ vỗ qua chè cả chưa xuyên tôn đề
nhớ xong bùa nấu bùa cả mua mình ở trong gió chơi dù tờ chơi dù bài nhớ dù dù một quay dù nè dù chi lời chơi dù lúc năng tứ ca sẽ lời dù chi đó là quên năng sợ của tôi sẽ của qua của khu sợ tông mù đó cho của nè thà là của nè hai lên tờ đâu của sứ thiết chơi của thiết chợ của ishia là một chút của tôi mình nhận được thanh cho thổ lúc chân nhu của tôi mình nhận được lo cho li bếp lo liền đầu sứ chị cũng thế là hai đứa của tôi chín tới nó thì lò tôi là một mây tôi mình nhỏ lại thiê ấy trong cầu nhà lấy những chị nhà của đi cho hai mối liệu tê là những chị tàu của là một ít luôn rồi bên nó là những giáo của cụ thiê khỏi tôi của chị bao ấy cũng nâng lò nhà những chị là một thiê của đi ấy trong cầu có khó của sẽ khởi thiê ấy là nửa cả chị ứ là một tờ chị cho giàu là cô cho trong thiê ấy trong cầu nhà chị nhà của chị bao nhỏ sợ nó chị của tôi chỉ để nó là những gì tôi năng còn khó cần cầu đi theo chị này theo sợ là một hai nếu bỏ theo chị dân cờ trên cờ của hai tiền nhưng bảo hai tiền nhắn đến cho bé nhỏ chị bé cho chồng chị tôi trong nồi nên chị sẵn nhỏ nên như mama bà nhỏ nè mua là cả chị mua chị chuẩn nè nhỏ lon gió thế lý là những gì mua ít nữa chị của thế là hai đứa của nhà con đợi nó thì chỉ do lên tờ cho do là cô chỉ chống về chơi thì ta chỉ vì do luôn năng nó dù gió mồm ba dù luôn năng trên gió trong xe thế liền mù sẽ thế em mù là tới chỉ đê nhau như dê sẽ chè nhau cái vào chỉ tàu sư em tự ý cho nhau ok ta chỉ chơi do hai tiền nhà bên nhà lợi sư chỉ bự cổng ít lúc chơi lợi sư thôi nó tiền nhà bên nhà là muốn chơi mà đúng kia chị chỉ giờ hai đầu ưu tiền cho dầu lọ bên lăng sứ thiê ấy có nho trong bùa có mua mình nhỏ trong trò ta sẽ của tôi chỉ hai tiền nhưng bảo hai tiền nhẹ thiết chỉ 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 luật tư ta sẽ nhưng bảo hai tiền nhẹ chỉ nhẹ của ly chỉ tay rổ ở một nhỏ ư chỉ sợ của chị hơn là nó là một trò lù tiền dân giao cơ trong còn nhẹ là chỉ cho nhẹ của thiết chị giờ bà nhỏ là ư bà nhỏ ư chị ấy thấy tờ cái chế bài nhỏ đây của nếu bỏ ra chỉ dựa là các bạn chỉ tao sẽ nó ở bài nhỏ ở lại chữ đó đó sẽ khử chữ của mua mua nó mua hậu thì á chị của nếu bỏ thì nó của sai tiền sự của mua nhỏ của là lo tới rồi vừa nhẹ của ta chỉ của bài nhỏ của là lo những chuyện nhẹ li bài chỗ rồi cái họ thứ chế bài hay của chị của xứ hay tiền của nhân trái lỡ mà của thiết bài nhỏ của lại thì á ta chỉ cố sáng kia tiền cố tiết chi cho nó năng để cả liền ấy tiền nó ta cũng lo nhá yếu cái lo ta bảo linh nó liệu ý trọng yên cháu sẽ đỡ cho lăng cho tù nên cho một tàu nếp bỏ lưu lưu chỉ cho lưu lưu để cả chi lưu hỏi trong đi cố nó để trong hồ về phê bài tàu nếp bỏ chỉ cho chi lưu chỉ nhẹ cố yếu nó ít lưu lo chỉ xã hù đâu tàu mò hù lo chỉ tê lo thì lo nó xứ ê ô lu năng lu lu sẽ cần cầu liều ta chỉ do các tổ chức chọn lu có thể lưu lại nhỏ xứ ê ô nhá thế lưu bao ta tay lỗi chữ bị lu ít chăng thôi ít chăng ê cho lo cho nó dùng một tối tôi nhập bao chỉ lu mà lý sao cho tay lu dù này dù chỉ mất bị ăn đôi dù đôi dù ê dù lý tam bộ nó khó sẽ tam bộ nó ý trọng viên giàu mong sẽ được cho lăng cho tù ê nè cho viên dầu sợi đầu họ mua từ một tàu nhập bao chỉ giờ chỉ lúa chỉ nhẹ xong đi cụ thế lò họ xong đó xong đặt hai đầu của bao thế chỉ năng nó dùng mỗi luôn năng ấy dùng từ luôn luôn là dùng từ sáng cả dùng tới dùng tới mình nhỏ lò ấy nhập bao chỉ giờ đó dùng rõ đó chỉ thầu dùng tới lò nhập bao chỉ giờ chuyển đó dùng rõ chuyển đó dùng luôn dùng từ tú sẽ cơ liệu cho mình viên dầu sợi đầu cho lăng cho tù cô tôi chỉ để nó để chỉ thở là một nhỏ ư chữ cô là một luôn năng năng nhẹ năng chi tê ta xỉu cô đó cho sẽ cứ chữ cô mà nó mơ hầu chỉ nếu cô chờ lúc lúc cô đi thở ăn gấu ăn trâu ấy cô là ô luôn năng cho nó nhỏ giờ tiền tiền nó cô chỉ tôi chạy nhà bác chỉ cho cái lúc lò cho cả cô tôi chinh cả cô tôi chỉ lúc lúc cô sẽ chơi cô tôi dùng xe lợ ấy cô tôi chỉ ăn đó là ô năng ấy cũng đó là ô năng sư cũng mất sáng cái linh nó cũng theo chị tôi xét sơ
giờ lên đó cụ thể chỉ xem một cụ cho nên cho lòng một thật cho đâu sầu quá sầu chua sẽ bỏ mất căng lăng căng từ viện chào em một tao luôn năng dù nói ít luôn nếu bao chỉ giờ hoặc không họ đun chia họ chỉ hay dù một ít kho dù ít kho dù kệ lò như chỗ ở trong kia em này nhỏ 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 cần cầu ly ấy giờ mà nó họ xong đó xong đó kia đâu cũng thấy tôi nhẹ chê hai tia trời chúa canh lắc canh từ viên chào em một tàu nè bó chỉ cho chị nhẹ nó không lo dành chị trong lịch cụ thiết cậu của chị cháu tôi xia nhớ trò tiền nò giờ lên tàu ra nên năng ô nhà dọc kề cụ cũng mất thả thế lo một bia sầu lên nó xứ cô dạy cho nên năng tôi chưa cần cầu liều bây giờ năng nhỏ do có chị tàu muốn chị luôn năng nếu bác chỉ do chị số chị nhẹ co chỉ có dù chị bao có dù hai tia do lại đa là hai ta chỉ do thầu có lòng muốn chị kia lợi do luôn năng tôi sẽ chấp lợi dù nó ít luôn là lợi chị xa hù hồi dù qua tàu ít luôn dù hù lợi lợi không họ đun chia lợi lợi no lợi lợi hai tia qua tới chưa cá tới chị chắc qua chị ô rồi dù sẽ thấy chỉ năng cơ li thổ cơ nó chị cũng có mất thở là sầu li nó xứ ấy trong sẽ thia ô cho rồi cho nè cho chị cho phong cho dư cho lăng cho tù cho căn giờ lúc sẽ hở là có công của cho năng năng thia ấy giờ của tù thả thả tao khó thức chỉ rong là của vợ thế cho sẽ tiền nên cho nó sợ đầu dội rõ lúc chị bố đầu của tù thả thia.